for the knee. Now we clap it in capsule and semi. You got like I got a dummy lap and big and I don't want to ride in half but I can make it wrong. But anyway you Erin, but I do have you now, but I do and do be a pimp dig in Pedadig Dai, but do we want to do a carrot con or had a doing happy carrot when you're a bedwin, but do we go base your and do be a pimp dig with a gumrag and shower chis. The dumb in a shelly of an egg baggy roid man a day out there. Ie, yeah, dyna'n union dyn ni eisiau. Dyma'r dan anodd. Ai, nid yw. Ie. Ysdw i'n ebyn. Dani. Ti'n iawn? Da. Dani. Ti'n iawn? Fe enw i yw Darcy, fe oed i heddiw yw ddeg mwyth oed, fe oed i yn 2015 yw 43. Dwi wedi dewis hwn oherwydd mae yna lawer o gwartheg yn Cymru. Dwi'n gobeithio'n 2050 fydd y lot mwy o pobl yn siarad Cymraeg. Dwi'n codri mynd, iawn? Hila, dwi'n drwg. Na, iawn. Dwi'n gweld tan sydd yn ymwneud. Be? Behind the scenes. Some lot of bwysyn, ond efe. Hold on. So, fe enw i di Befan, fe oed i heddiw i'w 11, fe oed i yn 2050 bydd 44. Dwi wedi dewis hwn, y badge bach, Soul 58, oherwydd yn y Euros, o'n i'n canu efo dad pan oedd y peldroed ar yn Cymraeg, a dwi'n gobeithio yn 2050 bydd y Cymraeg yn wedi dwblo a bydd ni'n dal yn siarad Cymraeg. Well, dim really there. Dwi wedi dewis hwn, oherwydd fy hoff beldroed yw Aaron Ramsey, a oherwydd mae o'n dod y Cymru, mae'n siarad Cymraeg. Dwi'n gobeithio yn 2050 bydd pobl fel Aaron Ramsey yn siarad Cymraeg.